Tuni in ah kong muh mimal khat sim Topa in a thakin a thupha pia ta hen. Pasian in hun pha khat sungah kimukhawmsak in, Malaysia ah pawlkhat kimuhpih ngei zong na na om. Kawlgam ah kithuah ngei khol lo, kimu ngei khol lo hi mah leng Pasian in ah hih America ngam mun nuam zaw ah eite kimusak ahih manin ah Pasian in ah hong piak thupha hun hoih hi cih na ngaihsun ing. I vekpi in ah Topa in a thakin a thupha pia ta hen. Pawlpi mi pen a tawm hi kei in ah i biakinn a hol hi zaw. Tua in ah mu ing. In ah i biakinn pen khamtung lamah hi ci-a tawlpi nei leng bawl kisiam mahmah ding hi mawk. Na siasa mahmah hi. In ah biakinn dim zihziah dingin tu zawh a sawt lo in ah Pasian in ah i biakinn dimsak ding hi. Halleluiah. Hih lai-a kikhawm nuam Malaysia ah zingsang nitak a thungen a a dawpdawp mi tawm lo hi. In ah tuate pen hih teng tung ding hi mawk in, a sawt lo in ah biakinn dim ding hi hang. Topa minthanna tang ta hen. Tutung ka khualzinna July kha in ah, July kha 17 ni Kawlgam pan kong leng uh a, tu ciang khualzinna maban khat khit khat Topa in hong zawhpih in, December 28 ni America ngam pan ciah khiat ding ahih manin ah khualzinna maban a lang khat phialphial bang om lai ahih takteh tua zong pawlpi mi in ah thungetna tawh man hong panpih ding uh cih tua hong gen nuam ing. In ah tutung in ah hih lai kong tun ciangin ah siate, siamahte, upate in ah nakpi takin ah welcome in ah hun nuam takin ah nong zatsak uh, nong zatpih uh manin ah zong nakpi takin ah pawlpi tungah, siate tungah lungdam mahmah ing ci-in ah pulak nuam ing. Bek tham lo in ah tuni pen Minister Sunday cih hun thupi ni in ah kong tung kha a. Halleluiah. Hih hun nuam khat ken zong zang thei ding ka hih manin ah nakpi takin ah tha ngah ing. Minister Sunday cih pen Kawlgam ah association tawh convention tawh kizom mite in ah limtakin ah bulpi lamte vaihawmna tungtawn in ah kinei den. Hi mah leh ei America gam ah te in ah pawlpi khempeuh in nei zo lo hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah MC Sunday cih i neih theih pen a masa in ah pawlpite makaite i thusiamna, ngaihsut siamna khat zong in ah ngaihsun ing, mu ing. Tua ahih manin ah Minister Sunday cih tak ciangin ah ko Pasian nasemte pen ki-angtang mahmah hi uh. Halleluiah. In ah midangte kiangah, pawlpi dangte kiangah ka ki-angtan penpen uh, ka pawlpite un ah Minister Sunday, MC Sunday bawlsak uh hi cih pen ko sia lamte in ah nakpi takin ah pawlpi mite tungah ka lungdamna thu zong ahih manin ah hun nuam sungah ken hun hong zang kha, hong nei kha ka hih manin nakpi takin ah lungdam ing cih pulak nuam suak ing. Lai Siangtho mun khat sim in ah Korin nihna a lian 6 a neu 4-na, 3-na panin ah sim ning. Ka nasepna uh ah mite in mawhna hong zon ding uh ut lo ka hih manun kuamah ka nawngkaisak khak loh nadingun ka hanciam uh hi. 4-na ah, tua ahih manin ka sepna khempeuh uh ah Pasian nasemte ka hihna uh ka kilangsak uh a, lungduai takin ngimna, haksatna, lungkhamnate ka thuak uh hi. I sim Lai Siangtho tungtawn in ah mimal khat sim Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah a lamdangin minister te tung panin ah ahi zongin, Lai Siangtho sungah siampi ngaite in siampi thupha ci, kamsang ngaite in kamsang thupha ci ahih manin ah, nidang bang lo in ah tuni sun in ah hih lai mun panin ah thupha sangsan in lamzuan ding hi teh. Amen. Tua pen Pasian in ah tuni sun a lamdangin eite laizang ah na sem ding ahi hi. Pasian in ah a nasemte, Topa Jesu in ah a nungzuite a sap tak ciang, a teel tak ciangin ah Jerusalem khuapi sunga om mipil misiamte, doctor tampi takte va sam lo in ah Jesu in ah a nungzui dingte kuate teel hiam cih leh, Galilee lui tunga, Galilee mun tunga nek tawm zonga buai mahmah nungzui Peter-te, Johan-te va sam hi ci. Amen. Pilna nei mi tampi tak om napi in ah, ahi zong Pasian in ah a teel mite a teel hi. Halleluiah. Pasian in ah a sap mi om in a teel mi om a, tua a sap mite tungah leitung mi khempeuh pa in Kalvari singlamteh tungah a si Jesu sisan manphatna hangin ah a kingah thuphate a sang dingin nuntak tawntungna a ngah dingin ah Pasian in ah mi khempeuh, leitung mi khempeuh sam hi. Ahi zong tuate sung panin a teel mi pawlkhat na om in ah, tua a teel mite pen amah tawh na sem khawmin, amah tangin ah leitungah na semin, amah tangin ah leitungah mite tungah thupha pia in ah, Pasian in amah tangin ah a zat mi om a, tuate in ah minister-te, hunbit nasem, Pasian nasem, siate ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni sun in ah Pasian mite tawh nuntak khop zia ci-in ah thulu tomno khat hong guang ing. Pasian mite tawh nuntak khopna in ah nakpi takin ah manpha a, man nei a, Pasian mite tawh a nungta khawm mite in ah a sansa uh thuphate kip hi. Amen. Pasian mite tawh a nungta khawm mite nuntakna nungtolh zelzul cih bang om loin, Pasian mite tawh a nungta khawm mite i nuntakna mainawt lo cih bang om lo a, Pasian mite tawh a nungta khawm thei, Pasian mite sungah a lut mi khempeuh nuntakna sung panin ah Pasian minthanna kilang lo cih bang om lo hi. Tua ahih manin ah Pasian a teel mite a teel mah na na hi pah in ah, Samuel Lai Siangtho sungah Samuel masa lian 16, a neu 12na sungah i sim tak ciangin ah, Pasian in ah Samuel tungah thu pia in, Samuel aw, hih mite a honkhia dingin ah, panpih dingin ah, Filistia-te khut sung panin ah suahtakna a pia dingin ah, ka mipa sathau nilh nuam ka hih manin ah ci-in ah Pasian Samuel hopih hi ci. Tua pen kua hiam cih leh Jesse tate sung pan ci a, Samuel zong va pai in ah Jesse te inn ah va pai in, a ta upate, galkap bu om hi, lam bu om hi, ulian tampi tak om hi. Tuate khat khit khat a banban in ah sam in ah, Samuel in sathau nilh dingin a kithawi tak ciangin Pasian in ah hihte hi lo hi ci. Ahi zongin ah Samuel in ah a mit tawh a et ciangin hih pa pen kumpi ding kilawm hi, siampi ding zong, inn zong kilawm hi. A tha kicing hi, a mel hoih hi ci-in ah a mit tawh en in sathau nilh sawm hi mah leh, Pasian in ah hih hi lo hi, hih hi lo hi ci-in ah hilh zel ahih manin ah, Jesse tate sung panin ah a neu pen ahi David om lai-in, David va sam un ci-in ah David samin a sathau bing hongin David tungah sathau nilh ding a kithawi den laitakin ah Pasian in ah, hih mipa in ah ka lungdamsak, ka lungsim tawh a kituak mi ahi hi, sathau nilh inla thupha pia in ci-in Pasian in ah Samuel hopih hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in ah a teel mite nuntakna sungah a pilna, a siamna, a hatna cih bang na en lo a, a teel mite aman sathau nilh in, puah in, zun in ah, pantah in ah cingsak hi zaw hi. Amen. Tua in ah a hang a deihna khat om in ah, tuni in ah Pasian mite tawh nuntak khop zia ci-in ah thulu kong guanna a hang in ah, Pasian in a mite hu in, Pasian in a mite kem in ah, Pasian in a mite lamah pang ahih manin, tuni in ah Pasian mite tungah i nuntakna thupha i bawl ding Pasian a deih ahihna thu a thakin ah kong phawksak nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Cing lo hi, pil lo hi, siam lo hi, tua dan tang kei zong pastor sem thei ning a ci thei mi tampi tak om thei hi. Tua ahih manin Pasian in a mite, mite i gensiat ding phal lo hi. Amen. Pasian in a nasem mite, mite i bawlsiat ding, mite kosiat ding a phal loh manin ah, Pasian in a mite a teel tak ciangin a pil pente pan teel lo a, a siam pente pan zong teel lo in ah, Jesu in ah Galilee lui dungah om, nek tawm zong, gabek tawh a nungta, ngen tawh a nungta mite Jesu in ah a teel sese mah bangin, tuni in ah Pasian a mite cingin kemin hu ahih manin ah, Pasian mite tungah thupha bawl ding, eite a dingin ah a kitangsam le thupha i ngah dan thu kalkhat ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian mite tungah thupha bawlna hangin ah a kingah, a piang ngei kantanna a kingah thupha Lai Siangtho sungah mun tampi takah na na om a. Elkanah in a zi